Góðan daginn hér og velkomin til þessara stundar. Allt samkvæmt vana og venjan. Við ætlum að kveikja þessu kerti á og síðan þessu hér. Við erum að fara að lofa Drottinn smá til að tilvera verði ekki að rá. Ekki viljum við gráa tilveru, strákarnir. Stóru strákarnir, viljum við það ekki. En stundum er hún grá og þá bara er hún grá. Og við gerum hana þá bara aðeins ljósari. Þetta er allt saman í okkar hendi og mæða og uppgjöf sé ekki inn í myndinni. Því að í Drottni eru nefnilega baráttu fólk og við kunnum vel við baráttumanninn vegna þess að hann berst heiðarlega, drengilega og er ekkert að nota neina klæki til að sigra. Sá sem nota klæki við að sigra er bara svindlari. Í raun og veru er hann að stela sigri sem hann á ekki í. Sumir gera það. Það er alls konar leiknir og þetta er nú ekki fallegur leikur sem með þeim hætti hefur verið leikinn. En við erum ekki þar vegna þess að við erum Guðs fólk og Guðs fólk er stálheiðarlegt fólk vegna þess að Drottinn hefur fengið að kenna því hvað það er að vera þessi stálheiðarlega manneskja. Og það er ekki einhver mælistika, önnur er svo að leyfa Drottni bara að vinna sín verk í sér og þá verður þú, hvers þú ert, þessi stálheiðarlega manneskja sem fólk fyrir að treysta. Það getur verið erfitt að endurvinna traust sem er farið forgörðum. Þannig það er betra að haga lífið sínu þannig að þetta þurfi ekki að koma til og þá þarf ekki að fara að endurvinna einhvað vegna þess að það fór aldrei. Og þannig ráðum við öllu eins og alltaf áður í okkar lífi. Þá ráðum við öllu þar líka. Við erum nú með ágætis og varnir. Við eigum alltaf trúna sem er stóra vörnin okkar. Og til að hún haldist og meira bætist til hana, þá eigum við til orð Guðs sem við sjáum hér á borðinu, svarta og rauða bók, en orð Guðs, og það heldur utan allt þetta sem Drottinn gaf okkur og lét okkur í té til að nota, til að bæta lífið með. Þannig að það eru til leiðir, en við verðum þó vilja nota þessar leiðir og þetta sem við erum að benda á hér er viðurkennd leið gegnum aldanna rás, þannig að við erum ekki að segja neitt nýtt. Og hefur gagnast öllu fólki vel sem hefur viljað fara þetta, já viljað. Við ráðum þessu sjálf hvernig við gerum. En við erum fólki sem viljum og við erum fólki sem höfum ítt á flot bátnum sem Jesú nokkur Kristur situr í skuti í og stýrir og stjórnar. Hvert hann ætlar að fara með okkur í dag erum við ekki vissir en við vitum af reynslunni að það verður ykkur gæfa út úr því. Þannig er Guð. Það er alltaf gæfa það sem hann fær að stjórna og stýra. Og þetta er eitt af því sem að kristinn maður lærir, það er bara að gefa hann þetta. Við erum ekkert að velta neinu vöngum yfir því, hann bara gefur honum stundina, tækifærið og svo bara heldur hann að stað eftir þeirri bendingu sem Drottinn gefur. Og hann er með
tölum bát áðan og það má eiginlega líkja þessu við bát því að hann alltaf með. Þannig að þú ert aldrei einsamall á ferð þó að þú kannski sért svona stramt til tekið einn, þá ertu aldrei einn. Þú hefur leiðseigjara með þér og hann heitir Jesús. Og hann alltaf til taks þar sem þú ert. Hann alltaf tilbúin til að leiðbeina þér þar sem þú ert og gerir, vegna þess að þú hefur lært það mikið af veru hans og ykkar að þú veist að hann þar sem þú ert. Og hann með fingurinn náttúrulega lofti og bendir þangað og hingað og þú ferð þessa leiðir og ert í svona að lifa nokkuð hnökralausu lífi. Það að segja eftir að trúin var þitt hlutskipti og að Drottinn var þitt haldareipi sem þú heldur í frá þeim tíma báðum höndum. Og rektar þetta samfélag, því að það ekki samfélag ef þú rektar það ekki. Við sjáum þetta í orði Guðs þegar einhver kom og knúði á, hann opnaði. Hann sagði, ég þekki þér ekki, hver ert þú? Með það hvernig þessi ágæti einstaklingur svarar, þá var hann honum samferða og hér og hvar með honum, en þeir töluðust aldrei við. Og hann segir, vinur, ég bara þekki þig, hver ert þú? Þannig að við gefum vinum okkar tíma til þess að vinurinn, já ég sem vinur einhvers, að vinur fara að þekkja mig. Og ef ég segja hann aldrei neitt, að þá þekkir hann nú ekki mikið. Það að segja, ef þú vilt ná vináttu manna, þá auðvitað ferð og talar við þá, en ég ekki að segja það að það sé endilega eitthvað keppikefli að eiga vináttu við alla, það held ég að sé nú ekki gæfuspor nokkurs manns. En suma vill maður nú vingast við og þá þetta leiðin, við tölum saman. Og svo jafnvel fyrir við að segja einhverja lífsferðarsögu af okkur ef við viljum það og svo fyrir við nú að bera raunir okkar upp. Sem kannski ekki alveg skemmtilegasta atriðið en þegar vinir koma saman og þá ræða þeir líka hvað eitt og hann á nú að vera í gallega leiðilegt. Þetta eitt af því sem að vinir ræða og þetta eitt af því sem að ekki á allra vörum þannig séð og þú ert ekkert að tjá þig neitt þetta fyrr heldur en að einhver vinátta hefur myndast þar að segja ef þú vilt það, sumir eru ekki þarna og kannski var maður á þessu staði einu sinni á Elastóldið, en ég löngu hættur því, ég nenni því ekki lengur, fyrir margt löngu. Það er bara vegna þess að maður bara þokkalega sáttur við daginn og þokkalega sáttur við kringumstæður sínar, já allar götur frá því að maður kynntist Jesú fyrst, það breyttist allt þá. Ég vil ekki fá þessi orð til mín þegar við hittumstum, hver ert þú? Ég þekkti þér aldrei. Nákvæmlega þetta sem við vorum að tala Við vorum í hópnum og gerðum fullt af verkum jafnvel. En við töluðum aldrei við hann sem leiddi þetta. Og þess vegna sagði hann, ég þekki þig ekki. Ég þekkti þið aldrei. Þetta mjög mikill áfellisdómur yfir manneskju sem var svona lokuð og inn í sinni skel eins og við erum mörg. Við erum mörg lokuð og inn í okkar skel og erum bara þar og svo kemur Kristur og segir hver ert þú? Getur sagt mér eitthvað þig? Þú ert lítill í þér og skelfingu lostin yfir þessar spurningu en það kemur ekki orð fram. Og svo færðu þessi orð í eyra þér, ég þekkti þér aldrei. Ég vil ekki fá þessi orð.
og ég bið til Guðs að ég fái þau ekki. Þá verð ég náttúrulega að opna mig fyrir Kristi og fyrir fólki sem maður treystir. Og þá fer það að þekkja þig. Það sé kannski óaðfinnanlega mann, eins og það er að þekkja þig, og dettur fullkomleikinn algjörlega hreinar að utan á okkur og við förum að segja við hvern annan og við okkur sjálf, heyrðu, þessi gæi er bara alveg svo ég. Nákvæmlega. Hann er nefnilega alveg eins og ég. Með fullt af raunum á bakinu, með fullt af þessu hinu á bakinu sem að hann hefur þurft að drattast með, lunga af sinni ævi og verið kannski inn í sér þannig séð, hann hefur enga látið vita af því. En við þetta segjum ekki hvernig sem er allt, en öll okkar eigum vin sem við gætum alveg treyst fyrir þessu. En ef við segjum það ekki, þá náttúrulega veit vinurinn aldrei hvað var nú að bærast innra með þér, og þetta er einmitt það sem Kristur er að segja þegar einhver knúði dyri á Kristi og hann opnaði og segi, ég þekki þig, ég þekkti þig aldrei. Mikill áfellisdómur og mikil og góð kennsla fyrir lífið, það er einmitt að opna þau. Leyfðu þessu bara að koma, sem þú vilt, losa þig við. Kannski ekki merkilegt sem þú ert að segja, en það losar þig og þú opnar hjartaði. Og náttúrulega þá hreinur allt álit af þér þannig séð, því að þú ert búin að afhjúpa þig svona, þá sér sá sem þú ert að tala við, hann er bara eins og ég þessi. Og svo kannski líða tímarnir og þá segir til að mynda Kristur, gjörðu svo vel, ég þekkti þig nú ágætlega. Akkur. Þegar sagði jafnvel sín innstu leyndarmál. Og ég get sagt þér það að Kristur er alveg treystandi fyrir dýpstu leyndarmálum. En við þurfum að eiga einhvern sem við getum tjáð okkur allt og Kristur er hann. Maður vill heyra það. Kannski vill ég ekkert endilega heyra það og mér leiðist það nú reyndan, en ég er heldur ekki Kristur. En þú getur sagt honum allt sem að þú vilt. Og þá segir Kristur, ég þekki þig alveg ágætlega. Og bara opna við þig, gerðu svo vel. Komdu inn á þinn stað. Þetta er að vera vinur og þetta er að eiga vin sem að maður treystir fyrir innstu leyndarmálum. En ef við treystum engum, sem við treysta engum, þá erum við alltaf á sama stað, með svo margt. Og Kristus segir, hver ert þú vinur? Ég þekkti þig aldrei neitt. Og maður getur svo sem sagt þetta sem, maður getur við, ég veit ekkert hver þú ert. Þegar þú segir mér aldrei neitt. En eins og ég var að segja á þann, þá erum við þetta ekkert að tala bara hvern sem er. En við þurfum að eiga svona trúnaðarvin, þar sem við getum svona rætt þessi okkar leyndustu kjarna. Ég veit það ekki, ég held að allir eigi nú einhvers stað slíkan vin þar sem þetta gerir. En ég veit líka að það eru til fullt af mönnum sem að koma sér aldrei í þetta og finnst skömmin vera svo mikil að þeir hafa þessi aldrei að tala þetta. Ég man eftir því þegar ég var að drekka vín og var hættur því. Fullt af hluti sem ég gat aldrei rætt Því mér fannst þetta svona mikill aumingjaskapur í mér að hafa misst tökin náttúrulega. Það var ekki fyrir ég fór að tjá mig þetta sem að þetta hrundi allt saman af mér. Og
þegar þú búin að henda þessu af þér, og þá þeir sem heyra, þeir þekkja þig miklu betur eftir en áður. Og ég hef aldrei orðið var við annað en að það sé svona bara mannbætandi ástand þegar menn komast á þann stað með sig sjálfan að bara opna sig. Hver er ég? Þetta er ég. Þetta er sagan mín. Svona var ég einu sinni. Já, við rættum þetta mál. Eða aðalatriðið var nú bara tjá sig. Og maður fann til eilítið stolt og svona þakklætis fyrir að hafa gert þetta því að þetta var ekkert annað en sigur. Það er svo enn. Og það er raun og veru þetta sem Kristur er að tala benda á, þegar ykkur koma og knúði dyra og drottinn sagði, vinur, hver ert þú? Ég þekkti þér aldrei. Nákvæmlega. Fullt af litlum hlutum sem að Kristus sá á orðana. Og þessi hlutir voru alltaf að bögga þennan einstakling. Og þannig er þann dag í dag. Það er fullt af litlum hlutum sem eru að bögga okkur. Við viljum ekki tjá okkur þá. Svo treystum við engum til þess að heyra þetta því að við erum vissum að við komum til hlaupi með söguna, eins og sagan því sé svo rosalega merkilega að það sé bara ekki hægt að annað en að segja hana. En þannig er það ekki. Ég held að þessi saga sem að þú hefur verið að burðast með og ekki vilja haft í úti að segja, að annar hver maður, já, allir í jörðinni jafnvel, geti líka sagt áþekka sögu sig sjálfa. Þú varst nú ekki meira æðisker heldur en þetta. Ég veit að bara þegar ég fór að opna mig þessi mál mín sem öll tengdust áfengisneyslunum minni, sem var ég ekki drukki áfengi í bráðum hálfa öld. En ég man alltaf ekki því, það var fullt af þungum hlutum sem ég var að bera. Og ég bara hafði ekki orku í að tala það. Það var bara þannig. Og ég sá ekki annað að maður bara sitja uppi með þetta. Þetta var rosalega bindandi. Og Kristur hefði getað sagt mig, ef ég hefði ekki tjáð mig neitt þetta, verður að veit ekkert hver þú ert. Og það er ekki góð biti. Þetta er auðvitað kennsla það að tala það út sem við höfum verið að byrgja lengi í okkur. Og ef við erum að byrgja eitthvað í okkur, þá er það vegna þess að við viljum ekki að það heyrist. Annars værum við ekkert að byrgja það í okkur. Við erum alveg tilbúin til að það heyrist, já, það sem að okkur finnst að eigi að heyrast, eins og fullt af litlum hlutum sem við einu vitum af, en segjum engum. En eins og ég segi, þá er þetta ekki ábending til mann og kvenna að bara láta rjúka á næsta mann og segja þetta. Þú þarft auðvitað að þekkja manneskjuna, því það er ekki allir traustsins verðir. Það er ekki þannig að við þurfum að vega og meta þetta sjálf. En ég þekki einn sem er traustsins verður, og hann heitir Jesús. Og það er ljóst að þessi einstaklingur sem fékk þessi orð til sín að ég þekki yður ekki, hann var með honum, en hann sagði honum aldrei sinn innsta kjarna. Það er þetta sem að Kristur vill fá frá okkur, að við losum okkur við þetta. Ekki svo að hún sé eitthvað umhugað að heyra þetta frá mér. Nei, en hann veit hvað þetta gerir mér gott. Og hann er alltaf að hugsa heill mína, og þú segir þetta með mér, mína heill. Þess vegna lærum við og erum óhrædd við að opna okkur. Og til þess að vera óhræddur við þetta er oft fyrsta skrefið að láta vaða, byrja. Þetta var mikil opnun fyrir mig þegar ég var inn í þessum hóp. Þetta voru fyrirverandi drykkjumenn sem voru
hætta þessu. Ég held að sumir aðeins og margir aðeins séu ennþá frá þessu. Þetta eru að vera 30 ár síðan þetta var. Ég er alltaf löngu hættur að drekka og var búinn að vera edrú lengi áður en að koma þessari stund. Og ég man eftir að þeir fóru að tjá sig, ég er þarna í hringnum. Og ég segi, hvað erum að vera hér? Þeir eru allir að segja mína sögu. Þá opinberaði staðið fyrir mér, kannski í fyrsta skipti, að ég var ekkert einn í þessu. En ég hélt alltaf að ég var eini einstaklingur sem að misti svona hrikalega tökin. Og ég byrjaði. Eftir ég var búinn að vera á nokkur stund, það var ekki verið að pína neitt þess að tala, en það var gengið á mann og svo bara ef þeir vildu þá tjáðu sig og það ég í einu hringnum og þá byrjaði ég. Ég sagði náttúrulega bara mína sögu og þeir skildu hana jafnvel, mína sögu jafnvel og ég skildi þeirra sögu. Við höfum allir verið á sama stað. Þó við þekktustum ekki neitt áður. Þá vorum við allir á þessu stað eindar og kvalar. Sömu ástöðu áfengisnotkun eða vímuefnanotkun. En það er grafalvarlegt mál og það megum við eiga Íslendingar að við höfum náð mjög góðum tökum á áfengismeðferðinni sem slíkri. Tökum sem að hófst með AA-samtökunum, því merkisfyrirbæri, og það voru áfengisneytendur, alkohólistar sem voru þurri svo kallað, sem að fóru af stað með AA-samtökin, þekktir undir nafninu Bill og Bob. Þú veist þetta nafn kannski. Þeir komu fram með svona grunn sem ég held að menn séu ennþá að nota inn á Vogi og inn á þessum stöðum sem að fást við þessa menn og konur. Og með þeim árangri sem að þeir bentu á og sýndu virkar þetta enn, en þú þarft að gera þetta á eins og þeir tala um. Þannig að það geta allir náðu árangri þó þeir missi tökin á áfengi. Og það er nú bara þannig. En af hverju ná menn ekki árangri? Þannig þeir berjast ekki lengur gegn áfengisfíkninni. Það er málið. En það þarfst að gera. Það er leiðin. Þeir hlaupa úr meðferðinni og þegar maður vill fara, þá getur sagt þess að það reynir enginn að stoppa. Það er ekki hægt. Menn hlaupa úr meðferðum og það er ennþá að gerast. Sjálf viljugir. Þú stoppar ekkert þessa menn. Ég man eftir því að ég var nú einu sinni að starfa við þetta aðeins og það var einn að fara. Og ég fór til að ég held að var þá blautur bak við eyrun og svo ég held að vera hægt að stoppa menn og þetta átti ég að vita betur. Ég nefni þetta einn og hann segi, láttu bara fara, þú getur ekkert gert. Nákvæmlega. Ég gat ekkert gert og þannig er þetta enn. En þú getur ekkert gert til að stoppa þetta fólk. Þannig að það verður bara að fara. Má vera að þú fáir andlátsfregnina kannski vikum seinna. En þú gast ekkert gert vegna þess að ákvörðinu var komin að fara og hún var endanleg. Þetta er vandinn með þetta fólk að það berst ekki lengur gegn fíkninni. Ég segi að þetta er ennþá vandinn.
Við breyttum stíl, fórum að kalla þetta sjúkdóm. En þetta ekki sjúkdómur. En ég get alveg viðurkennt að þegar maðurinn komin undir áhrifinu, þá hún fárveik manneskja sem allt annað mál. Af efnunum sem viðkomandi að nota, verður hún þessi fárveika manneskja. Án þeirra, þá hún bara ósköp venjuleg heilbrigð manneskja. Og þetta vita allir. Þannig við höfum bara að læra og taka upp aftur það að tala bara þetta eins og þetta er. Ég hef alltaf verið mjög ósáttur við þessa meðferð að kalla þetta sjúkdóm. Eins og ég var að segja áðan, þegar menn eru komnir undir áhrifinu þá verður þetta fárveikir menn. En hvað kom þeim í áhrifinu? Var það ekki efnið sem þeir sprautið í sig eða drukkuð eða hvernig sem var? Var það ekki byrjunin? Jú. Þeir eru háður þessu, það er rétt. En það geta allir barist gegn þessu. Eins og við vorum að tala áðan, þá er rosalega mikil þekking á því til hvernig menn geta komist frá þessu. Og allir, ég lofa því, allir sem fara eftir þessum ráðum ná árangri. Allir. Allir. Þannig að áratugum seinna, jafnvel, edrú, getur komið upp löngun hjá þér til þess að fara út í þetta aftur. Og áratugum seinna getur staðið frammi fyrir því, jafnvel kófsveittur, að velja. Og árangurinn hefur skilað sér svo vel til því að þú vilt áfram vera þar sem þú hefur verið síðustu ár. Og það verður ofan á. Þetta heitir fíkn sem kemur. Og fer þegar ákvörðunin frá þér er komin að gera þetta ekki. Og þannig haldast þessir menn edrú í að þess vegna ævin á enda. Þetta kemur allt í bylgjum. Löngunin kemur allt í einu og þitt og mitt og okkar að takast á við hana og láta ekki undan henni. Þannig að þetta er ekki sjúkdómur sem þú ræður öllu þá hvort þú fáir henni eða ekki. Vill ég verða holdsveikur? Myndi ég kalla yfir mig holdsveiki? Auðvitað ekki. En ég gæti fengið holdsveiki. Það er allt annað mál. En ég ræði öll það hvort ég fara út í áfengið eða ekki. Öll. En það er búið að þynna þetta svo út að menn veit ekki hvað er fram og aftur orðið á þessum málum og það er mjög slæmt. Það er mjög slæmt. Ráðið sem ég hef inn í þessi mál, og ég er ekki einn það er að benda á Jesú. Hann tekur þig, hann frelsar þig, fyllir þig heilugum anda og þú ferð að gera það sem hann er að bjóða. Hann er hjálparinn, hann er huggari. Til að mynda þegar fíknin hvolfist yfir, það getur gerst verið trúaðar mannar eins og alla aðra. En þú kallar á hann sem fljótastur allra ýtir þessu út aftur, að því trúin er máttur. Hún er alltaf afl sem vinnur eiginlega allt, sigrar allt, eins og hún segir sjálf. Það er ekki bábilja, það er ekki raunkennsla að benda á trúna til að mynda í sambandi við áfengisneyslu. Og þeir sem hafa farið þessa leið, þeir segja að teki Guð með inn, þeim vegna miklu betur heldur en hinum. Bæði er trúin þannig gerð að hún gefur hennar frið sem er svo mikilvægur.
Þannig að þú átt eiginlega frið til í Guði. Engin lyf, engin meður til þess að fá hann. Nei, það fylgir því bara að vera trúð manneskja. Og það gerir trúna mjög spennandi. Og til að undirstrika þetta allt saman og halda sér við þetta, þá bendum við á orðið sem leið. Ekki sem eitthvað neyðarbrauð, heldur sem virka og góða leið. Og erum við til í það? Ég allavega alveg til í það, já. Ég veit ekkert þig. Það þetta sem við erum að benda á sem trúum á Jesú, að hann örugg leið fyrir allt sem ég að glíma við. Fíkn, einhvers konar eða hvað sem það Hann þessi leið. Því holdið veikt og það ráðist á holdið. Í þeirri von og hún hafi áhrif á hjartað, sem svona framkvæmdar aðilinn í þessu öllu saman. En það trúin. Hún rís upp að þessar innrás óvelkomnu og hrindir henni burtu að því þú beitir fyrir þig trúna í öllu. Trúin mikið af sem við gerum ekki lítið úr, en svo margir samt gera vegna þess að trúa ekkert á þetta. Það erfitt við það að eiga. Ég trúi 100% á trúna. Hvað allt svona varðar, 100%. Og ég var mjög heppinn maður þegar ég losnaði frá þessu. Það gerðist bara með fingursmelli. Ég man alltaf eftir því að þetta var áramótin og 9 ári, 79 ára. 79 eða ekki. Það skiptir ekki máli, það var á 9 ári og ég man eftir því, ég vaknaði og sagði sjálf á mig, Konráð, nú hættum við þessu. Ég meinti það. Samandardagi gerðist undur. Ég fann að eitthvað kom í hjarta mitt og ég horfði á eftir því og myrkrið glyfti það. Ég vissi að ég myndi aldrei aftur smakka áfengi. Aldrei, þannig að það hefur ekki verið barátta mín. Þetta byrja eitthvað aftur í því að þessi fíkn löngun hvarf bara þar með. Og ég vissi ekkert hvað þetta var, ég man alltaf eftir því, ég þakkaði í mörg ár fyrir þessi þarna gerðist því, ég myndi þetta eftir því. En hverju ég var að þakka vissi ég ekki. Svo frelsaði sig 10 árum seinna. Þá skundaði hugurinn aftur til þessara ára og ég sagði, heyrðu, það var Jesús sem mætti mér þarna. Og eftir það fór ég að þakka Jesú að ég edrú í dag. Við hefum gert það kannski ekki daglega lengur en lengi í mörg ár og í áratugi gerði ég það. En ég stend með áfram að því að þakka fyrir þetta, þó ég kannski gerði það ekki á hverjum degi. Því að þetta var aldrei neinn barátta fyrir mig. Þetta var bara farið, þetta var búið, þetta var leiðinda tíð sem verður aldrei endurtekið. Ég veit ekki hvað þú segir um þetta, þú maður kannski talar um roka og bara gerir þú það. En þetta ekki roki, þetta sannleikurinn, svona var þetta. Þannig ég veit alveg mátt lifandi Guðs í þessum aðstæðum og hinum aðstæðum. Þetta mín reynsla úr mínu lífi og mín reynsla úr mínu lífi jafn mikill sannleikur og þín reynsla úr þínu eigin lífi sem ég kannski veit ekkert og veit ekkert ef þú segir mér ef þú vilt það. Þannig að það til leiðir. Það von fyrir alla. Og ég þekki það að það gott að eiga vonina.
að þegar ég hætti og seinna uppgötaði ég það, þannig að rosalega kraft í mætti ákvörðunarinnar eins og ég oft talaði um. Þannig sá ég hana svart og hvítu hversu rosalegt afl þetta því að þetta kom frá innstu rótum hjartans, man ég. En núna stoppaði þetta. Man það. Og það gerðist svona hressilega, síðan hef ég ekki innbyrt dropa af áfengi eða neinum fíkniefni. Ég reyndar var nú aldrei nettið þeim, það var alveg nóg að hafa í. Þannig að ég meti ekki hvort er skárra. En þá átti ég ekki orðið og í nokkur ár þar á eftir var ég heldur ekki með orðið. En núna er ég með orðið, búinn að eiga það í hjarta mínu í síðan 89, eins og ég var að segja. Þannig það er komin allmargir áratugi frá því að þetta atvik gerðist. Og þá var ég að lesa orðið, kannski ekki þetta orð sem ég er að fara að lesa núna, og hef haldið mér við það síðan. Þetta er mín ær og kýr í dag, orð Guðs. Ég skammast mín ekkert fyrir að játa það fyrir þér. 9. kafli Nehemíabók. Þú ert drottinn, þú einn, þú hefur gert himinin, himin himinsins og allan hans her. Jörðin og allt sem á hann höfin og allt sem í þeim Þú fyllir þau öll lífi og himinsins her sýnir þér lotningu. Hann erum að lesa mann sem greinilega hefur áttað sig á með mjög svo skýrum hætti hver hann þessi himnæja Guð himinsins. Já, máttugur. Hann sér máttinn. Hann skapar. Hann gerir og getur. Þetta er mikil opinberun sem að Nehemía fékk. Og það er margir fengið mikla og merkilegar opinberanir. Hvað sem þeir síðan hafa gert við sína opinberun sem er allt annað mál. Og það er eitt af því sem við lærum í trúnni að gera opinberunina fyrir okkar líf. Og þá líka kemur krafturinn sem að fylgir opinberuninni fram. En ef við reynum það aldrei, þá er nú harla fátt sem gerist. Við verðum að reyna þetta, við verðum að stíga út á þetta. Þetta var bara eins og þegar maður var að opna sig fyrir veikleikum sínum í þessum ágæta hóp. Það var í opnuninni lág krafturinn fyrir mig til að losna við þennan part allavega. Og það var mikill léttir. Þannig að við þurfum að tjá okkur. Við þurfum að tjá okkur og Drottinn vill heyra þetta frá þér. Þannig að ekki vil ég fá svar spurninguna sem að þessi ágæti maður fékk. Hörðu vinur, ég þekki þig ekki, hver ert þú? Ég þekkti þér aldrei. Og lokaður inn í þú. Má enginn heyra leyndarmálinni. Drottinn knýr engan til þess að segja leyndarmálin sín. En hann vill samt fá þau vegna þess að það opnar mig, það leysir mig. Og hann er alltaf að hugsa hag minn, segðu þetta með mér, hag minn. Í þessu til að mynda felst meðferðin, þessi áfengismeðferð, það fá menn til þess að tjá sig það sem er að gerast. Ég get alveg vitnað á að það er mjög öflug leið. En ef menn gera það ekki, og eru bara þar, það er vegna þess að þeir eru ekki tilbúnir til að hætta. Þeir eru tilbúnir til að hætta þetta fyrir margt löngu, en einhvern veginn treysta sér ekki í það. Af hverju? Hver skilur mannshjartað? Ekki ég allavega. En það komið að lokum og tíminn líður og Konráð kveður. Og heldur þessu góða verki Drottins áfram. Af því að hann hefur boðið að svo skuli vera. Verið sæl.